Pituffiup eqqaani timmisartup atomimik qaartartumik useqarluni ajutoornera pillugu filmiliaq nunarsuaq tamakkerlugu Nuummi Katuami sisamanngorpat takuteqqaarneqartussanngorpoq. Qaartartut qinngualanernillu radioaktiviusunik mingutsitsinerup kingorna saleeqataasimasumik apersuineq aallakaatitsinitsinni takusaqarfigissavarput. Ulorianarnera eqqarsaatiginngivipparput oqarfigineqanngilagummi ulorianartuusoq. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqanik inuusuttunillu inuuniarnikkut ulorianartorsiortunik sumiginnaaneq annilaarnartoq Qaasuitsup Kommuniani Qeqqatalu Kommuniani sullissinerat isumaginninnikkut nakkutilliiffigineqareersullu Inatsisartuni ilaqutariinnermut ataatsimiititaliamiit taama sakkortutigisumik qisuariarput. Ataatsimiititaliamilu siulittaasup Tine Martinussenip kommunini pissutsit siumorneqartut aalassassutigai. Meeqqanik inuusuttunillu sakkortuumik sumiginnakkanik nalunaarutiginninnerit kommuninit iliuuseqarfigineqartarsimannginnerat ilaqutariinnermut ataatsimiititaliami siulittaasumit Tine Martinussenimit isornartorsiorneqarpoq. Det er et spørgsmål om lovgivningen er overtrådt fra nogle af kommunerne. Meeqqat sumiginnarneqarnerini kommunit inatsisinik unioqqutitsisimanersut apeqqutinngorpoq. Meeqqanut inuusuttunullu naammaginanngitsumik sullissisarsimanermut suliat ataasiakkaat pillugit ataatsimiititaliami siulittaasoq oqaaseqarusunngilaq, taamaattorli. Altså det, der chokerer os, det er nogle ganske alvorlige brud på børns rettigheder, kan man sige. Meeqqat pisinnaatitaaffiisa annertuumik unioqqutinneqarsimaneri uatsinnut annilaarnarpoq. Immikkut ittumik massakkut nakkutilliinitsinni aamma ajoraluartumik ersippoq, ilaatigut pinngitsoornani iliuuseqartussaagaluarluni iliuuseqartarsimaneq amigaataasimasoq. Qaasuitsup Kommuniani aamma Qeqqata Kommuniani isumaginninnikkut nakkutilliisoqarsimanera pillugu ilaqutariinnermut isumaginninnermullu naalakkersuisoq ilaqutariinnermut ataatsimiititaliami ilaasortanut marsip 12-aani ataatsimiititsivoq. Tassanilu tusakkat aalassaatigineqarput. Og så har det også chokeret os lidt, at Aamma annilaarutigilaarsimavarput kommunimut aningaasaliissutit sulisullu tunniussimasatta naammassimanngilluinnarneri. Kommuninili sulisunik unnerluutiginnittoqarsimanngitsoq naalakkersuisumit erseqqissaatigineqarpoq. Ukiaartornerani naalakkersuisoqarfik politimester embedeqarfillu meeqqanut sullissineq pillugu aamma sulianut ataasiakkaanut tunngassuteqartunik suliaq ingerlariaqqinnissaanut aammalu unnerluussisoqarsinnaanersoq assigiinngitsoq qanoq uku annertuut tamakkua eqqartorneqarput. Imaanngilaq sulisunik unnerluussisoqartoq, taamaattoqanngilaq. Kommunini sullissisussat ilinniarsimasut ikippallaarnerat kommunini sullissinermut sunniuteqangaatsiartartoq isumaginninnikkut nakkutilliisoqarnerani erserpoq. Særlig indsats på børne- og ungeområdet, som er blevet bedt forhøjet. Taamaammallu qitiusumik siunnersuisarfimmik ammaanissamut 8,6 million koruuninik aningaasanut ataatsimiititaliamit ullumi aningaasaliisoqarpoq. Kommunit ornillugit sulinermi tapersersortaasuussaasunik ikiuisartussanik pilersitsissaagut siunnersuisartunik aamma suliarineqanngippata aamma suliartorsinnaasunik taavalu aamma sulisut tikillugit ajoqersuussisinnaasunik pilersitsissaagut. Meeqqat atuarfianni allamiut oqaasiini misilitsinnerni angusat naammaginanngittarneri Qanoruumi ippassaq oqaluttuaraarput. Kisitsisit annilaarnarsinnaasut pillugit immikkut ilisimasallit, politikerit allallu nassuiaaniartarput. Maannali niviarsiaraq 13-inik ukiulik oqallinnermut akuliuppoq, sooq angusat taama ajortigisarneri pillugit nassuiaatissaqarluni. Seqininnguaq Lynge Poulsen angerlarsimaffimmini ilinniagasserivoq. Niviarsiaraq 13-inik ukiulik Nuummi atuarfiit ilaanni 8. klassimi atuarpoq, tuluttoornerlu nuannaralugu. Taamaattorli tuluttoornerusartuugunik iluarnerutissagaluarpaa. Jeg tror godt, det kunne have været bedre, hvis vi havde lidt flere Tuluttut atuartinneqarnerusartuugutta pitsaanerussagaluarpoq, aammalu tuluttut suliakkiissutit soqutiginarsaarneqarnerusartuuppata ajunnginnerussagaluarluni. Kommuneqarfik Sermersuumi 8. klassinut tuluttut atuartitsinissami ukiumut akunnerit 90 atuartitsiffiusussaapput. Seqinninnguaq qaammatit sisamat Amerikameeqqammerpoq, taamaattumillu tuluttoornissaq nalorsaatiginngilagut. Atuartunulli allanut tuluttoortitsisarnerit amerlineqarpata pitsaanerusinnaasoraa. Det er klart, det er fint nok, men der er nogle gange, Atuaqatima ilai tuluttoorsinnaapput, ilaqarpulli tuluttut pikkorippallaanngitsunik. Akunnerit tuluttut atuartitsiffiusartut ikippallaarnerat peqqutaasinnaavoq. Meeqqat allamiut oqaasiisa inaarutaasumik misilitsissutigineqartarneranni angusarisartagaat naammaginanngitsut tusagassiuutitigut eqqartorneqarpoq. Tamannalu atuarfinni vikaariusartunut akissaqannginnermik aammalu tuluttoortitsisut ilinniarsimannginnerannik peqquteqarsinnaasoq Seqinninnguup oqaatigaa. Men det kunne godt være, fordi de ikke helt har råd til vikar. Ilinniartitsisut sulinngikkaangata paarlaasussanut akissaqannginneq peqqutaasinnaavoq. Tuluttut ilinniartitsisorput tuluttoortitsinissaminut ilinniarsimasuunngilaq. Tamannalu ilaatigut qinngarnalaarsinnaavoq. Hvilket kan gøre det sådan lidt irriterende nogle gange. Sissutooq tamassa. Ja. Ilanngutassiami aatsaaqqinnaaq takuarput 13-inik ukiulik oqartoq vikaarit akissaqartinneqartannginneri ilinniartitsisullu ilinniarsimanngitsut peqqutaallutik angusat ajornerusarsimasut. Tamannartaa isumaqatigaajuk? Tassa tamannartaa isumaqatiginartorujussuuvoq. Pissutigalugu nunatsinni allamiut oqaasiinik ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik amigaateqartorujussuuvugut. Soorlu tuluit oqaasiinut, qallunaat oqaasiinullu. Imaappoq siusinnerusukkut qallunaat Danmarkiminngaanniit tikisittarnikuugaluarpagut nunatsinni qallunaatoortitsisartut aammalu tuluttut. Kisiannili ukiuni kingullerni Danmarkiminngaanniit ilinniartitsisunik pissarsiortarnissaq ajornakusoortorujussuanngornikuuvoq. Sunamiuna uani ajornartorsiummik peqqutaarpiartoq? Tassa ataasiinnarmik peqquteqanngilaq, arlalissuarnik peqquteqarpoq. Una qiviassuarput nunatsinni atuartitsiviit ataasiakkaarlugit timinik aalajangersimasunik atuartitsinissamut timiliisoqarnikuunngilaq. Soorlu assersuutigalugu ukiumut 900 tiimit atuassagaanni, taava taakkunannga tiimit qanoq amerlatigisut qallunaatoortitsinermut tuluttoortitsinissamut imaluunniit faginut allanut immikkoortinneqarnikuunngillat. Imaappoq kommunit ataasiakkaarlutik aalajangertarpaat tiimit qanoq amerlatigisut tuluttoortitsinermut qallunaatoortitsinermut matematikkimullu atorneqassanersut. Tassa aamma ilaatigut allagaqaatissinni ersarippoq kommunit ajornartorsiut kivissinnaanngikkaa. Tassaniuna suna paasisariaqartoq? Una imatut paasineqassooq, ullumikkumut ila tuluttoortitsisinnaasunik qallunaatoortitsisinnaasunillu amigaateqarallartilluta, Danmarkiminngaanniillu tikisitsisinnaanngikkallartilluta, taava ilinniartitsisut nunatsinni pigerikkagut, taakkua pikkorissartariaqarpagut. Tassa pikkorluppallaarsimapput suli. Imaappoq ullumikkut amigaatigaavut qallunaatoortitsisut tuluttoortitsisullu. Taava taakkua tuluttoortitsisinnaanngortillugit immikkut ilinniagaqartillugit tuluttut qallunaat oqaasii aamma immikkut ilinniarfigalugit taava qallunaatut taakkua aamma atuartitsisinnaanngortillugit. Soorlu aatsaannguaq oqaatigineqarpoq, tuluttut ilinniarsimannginnami ilinniartitsisuat, taamaattumik taanna ajornartorsiut. Taava assiliaq taanna oqaatigisaa ilisarnarpoq. Sissutooq, kisianni aamma una ajornartorsiut qangali piuvoq. Soormiuna taamanili qangali qisuarianngilasi? Tassa ukiut tamaasa qisuariartarput, ukiut tamangajalluinnaqqissaasa qisuariaatigisarparput allamiut oqaasiinik atuartitsisinnaasunik amigaateqarluta. Taamaattumillu pikkorissaanissamut atugassat annertunerusut pisariaqartillutigit. Kisianni kommuni pisuutissallugit akikippallaanngilaq. Tassa kommuni pisuutissallugit naluara akikippallaarnersut imaluunniit. Tassa suleqatigiittariaqarpugut, inuiaqatigiittut taanna kivitseqatigiiffigisariaqarparput, taamaaliunngikkutta ajornartorsiut siunissami piujuassaaq. Sissutooq, qujanaq takkukkavit. Illillu. Kujataamiut uran pillugu paasitsiniaaffigineqaqqittussanngorput. Naalakkersuisut aaqqissuisoralugit sapaatip akunnerata tulliani uran pillugu paasitsiniaasoqassaaq. Ataasinngorpat Narsami, marlunngorpat Nanortalimmi, pingasunngorpat Qaqortumi, sisamanngorpallu Narsarsuarmi innuttaasunik ataatsimiititsisoqartassaaq. Siorna avannaani aaqqissuussinerit assigalugit ataatsimiititsinerit politikkikkut peqataatitaqarnani ingerlanneqassapput. Illoqarfinni tikeraarneqartuni innuttaasut uranimik misissuineq atuinerlu pillugit tusagaqartinnissaat siunertaralugu taamak aaqqissuussisoqarpoq. Ujarassiuut immikkut ilisimasallit sisamat ataatsimiititsinermi oqalugiartassapput. Aasianni sapaatip akunnerata naanerani qimussimik sukkaniuttoqarpoq. Silagissuarmilu sukkaniukkiat aallartiffissaminnut apuussersimapput. Aallartinnermi sikukkut ingerlaartoqarpoq, 20 kilometerisullu isorartutigisumut ingerlaartoqarluni. Nalunaaquttap akunnera ataaseq qaangiuttorlu ajugaasoq apuuppoq. Ajugaasorlu tassaavoq Malik Jensen. Kommuneqarfiit Kattuffiat KANUKOKA sisamanngorpat immikkut ittumik ataatsimiinnermi nutaamik siulittaasussarsiortussanngorpoq. KANUKOKA-p nutaamik siulittaasussarsiortariaqalerneranut Kommuneqarfik Sermersuup januaarip aallaqqaataani 2016-imi KANUKOKA-miit ilaasortaajunnaartussaanera matumani pissutaavoq. Massakkut siulittaasuusoq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Martha Abelsen allamik taarserneqassaaq. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-miit ilaasortaajunnaarnerata kingorna aappaagu ataatsimeersuarnissap tungaanut piareersagassat siulittaasunngortussap pingaarnerpaamik suliassarissagai Kommune Kujallermi KANUKOKA-p siulersuisuni ilaasortaq oqarpoq. Kommunit kattussuunerisa kingorna pissutsit nutaat atigilersimasut naleqqussarfigineqartuartussaapput. Taavalu aamma kommunit ataatsip anineratigut aamma pissutsit suli allanngortussaapput. Taava ataatsimeersuavinnissamut Kommuneqarfik Sermersuup anereernerata kingorna piareersagassat pingaarnerpaamik suliassarissavai. Timmisartoq atomimik qaartartunik sisamanik usilik Pituffiup eqqaani 1968-imi nakkarpoq. Pisumut atatillugu filmiliaq Nuummi sisamanngorpat nunarsuaq tamakkerlugu takutinneqaqqaartussaavoq. Tamatumunnga atatillugu ajutoornerup kingorna saleeqataasimasoq qatserisartoq Marius Schmidt pillugu piviusumik filmiliamik tigulaariffigillattaassaagut. Amerikamiut timmisartuat qaartartumik usisoq Kalaallit Nunaata avannaarsuani Sapaammi januaarip 21-ani 1968-imi nalinginnaasumik ingerlaarpoq. Timmisartoq New Yorkimi Plattenbergimi ullaajungaa qangattarpoq. Thule Air Basemiilli 70 kilometerisut ungasitsigisumiilluni timmisartup ilaa ikuallalermat ajornartorsiorluinnalerpoq. Vi fik besked på, at der ville komme maskine. Paasivarput timmisartoq maskiinaminik ajornartorsiuteqartoq tikiuttussanngortoq. Timmisartoq Thule Air Basemut minniarsarigaluarpoq. Motoriili ajortipput apuutinngisaannarporlu. Timmisartoq qaartartunik usisoq North Starip kangerliumarngani Thule Air Basemut 12 kilometerinik ungasitsigaluni nakkarpoq. Så lød det et kæmpe drøn. Qanngorpallassuaq tusaavarput. Tassanngaannarlu anivugut sikumilu ikuallattoqartoq takusinnaavarput. Bål derude. Timmisartoq nakkaarnermini nalunaaquttat akunneri arfinillit ikuallappoq. Taamaalilluni siku 3 meterinik ammut aatsillugu. Timmisartullu annersaa kivivoq. Issimasuni arfineq-marluusuni arfinillit annattut. Nogle havde meget svært ved at sy. Arlallit qerussorsimapput. Ataatsip puani, talini talerpilleq, niunilu talerpilleq annaavai. Amerikamiut nalunaarusianni imaallaqqavoq. Qaartoortoqarsimaneranik nalunaarusiortoqarsimanngilaq. Taamaallaat ikuallannera nalunaarsorneqarsimavoq. Qinngulanernillu radioaktiviusunik mingutsitsisoqarsinnaanera aamma nalunaarummi takuneqarsinnaanngilaq. Vi anede jo stadigvæk ikke, hvor alvorligt det var, det der. Qanoq erloqinartigisumik inissisimasoqarnera suli ilisimanngilarput. Qinngulanernik radioaktiviusunik peqarnera oqaatigineqanngilaq. Attuuganngikkaannilu ajutoortoqarnavianngitsoq oqartussanit oqaatigineqarpoq. Taava saliineq Operation Crested Ice-imik taaneqartoq aallartippoq. Aput mingutsinneqarsimasoq immikkoortinneqarpoq USA-mullu assartorneqarluni. Vi begyndte så at Sikumut siaruaasimasut salillugit aallartippagut. Det fandt sted der så. Ullullu pingasut qaangiuttullu Risømiit immikkut ilisimasallit tikipput. Og de puttede vatpinde op i næsen på os, og Vatpindinik atortulerlutik qinngagut allallu misissorpaat. Oqarfigaatigullu mingutsinneqarsimasoq attuuganngikkutsigu uloriananngitsoq. Mingutsitanullu ilioraaffissat 200 sikumukaanneqarput. Og der blev is og snedelene. Taava siku timmisartup ilamernga qinngulanerillu radioaktiviusut iliorarneqarput. Saffiullu svejserlugit taakku matusarpai. Svejsernerani ilaanni innaallannerit attuuttarput taamaalilluni ikuallalertarlutik. Vi var ude og slukke det af og til, og se over revs. Qamikkiartortarpagut, ilioraaviusut ilui seqqartartarpagut. Skummi radioaktiviusumik akoqartoq siutitsigut isaasarpoq. Taamanilu sianiginngilarput ulorianarnersoq, aatsaat Danmarkimut angerlaratta ulorianarnera paasilerparput. Uuttuummillu Geigerimik taaneqartartumik misissorneqarput, taannalu nipituupilussuuvoq. Og vi smilte kun, det var da sjovt. Nipilioraangat qungujuttarpugut aammami nipaa nuannerami. Ulorianarnera eqqarsaatiginngivipparput oqarfigineqanngilagummi ulorianartuusoq. Filmip immikkoortortaata aappaa aqagu takutissavarput, tassani qatserisartut annertuumik kingunerlutsitsinerat sammineqassalluni. Filmi TV-qarfimmit 24 Sjællandskimit 2009-mi suliarineqarpoq. Israelimi qinersipput. Nunami arlalinnik upperisarsiorfiusumi aamma juutit upperluarniat qinersisunut ilaapput. Juutit qinersiviisa ilagaat Jerusalemimi qangalili juuteqarfiit ilaanni Mea Shearimimi. Juutit upperluarniat Jerusalemimi innuttaasut 8 millioniusunni 1 millionit missaanniipput. Taakkulu maanna premierministerip ajugaaqqinnissaa kissaatigaat. Talerperliit iluarineruakka, Guutip ikiussavaatigut, aningaasaqarnerup ilorraap tungaanut saannissaa neriuutigaara, Benjamin Netanyahullu aamma talerperliit allat ajugaanissaat neriuutigaara. Manerassuarmi qeqertaqarfinni Vanuatumi sapaatip akunnerata naanerani ulussaarsuareersorlu ikiuiniaqatigiiffiit suli ulappupput. Qeqertat 65 niueqarfigineqarput, kiattullu anorersuata sakkortunerpaaffimmini 300 kilometerisut sakkortussuseqartup aseruasimasai annikigisassaanngillat. Tamatumalu kingunerisaanik ajunaarsimasut maannamut nalunaarsorneqarsimasut aqqaniliupput. Ikiuiniartussallu tuaviortariaqarput. Priority at the moment is clean water, food relief. Erngup apuunniarnissaa maanna piaarnerpaavoq, aamma nerisassat oqqiffiusinnaasullu. Taakkua inuuniarnissamut pingaaruteqarnerpaapput tuaviuttariaqarpagullu. Taavalu assilissanut saaginnariarta. Sisimiuni Upernavimmilu ukiup affaata ingerlanerani assilisat Katuami saqqummersinneqartut ippassaq alakkarterpagut. Avinngarusimasuni asimilu inuuneq assitigut oqaluttuarineqarpoq. Det er jo et meget på mange måder ufremkommeligt område. Najugarisaat nersornarsinnaasunik avatangiiseqarpoq, ilaatigullu tikikkuminaatsuulluni. Silarlutsillugu angalasoqarsinnaanngilaq, ingammik ukiakkut taavaniikkama. Inoqarporli. Tamanna assut maluginiarsimavara, aamma angalaninni tamanna soqutiginerusimavara. Det gjorde indtryk på mig, og det var også det, jeg var på udkig efter, jeg var interesseret i. Assiliisartut marluk, Dennis Lehmann aamma Lasse Bak Mejlvang, pilersaarutaanngitsumik suleqatigiilersimapput. Så snakkede vi om, at det kunne være interessant. Oqaloqatigiissutigatsigu immikkut suliaqarnata, ataatsimulli suliaqarnissarput soqutigalugu suleqatigiinnarpugut. Sumiiffiit assigiinnginnerat takunnikkiartortumit maluginiarneqarpoq. Soorlu ilaa tamaani Nuummi illut qanerrassuataarput taavalu illut angisuujorallutik. Taava ataasiakkaat uani kisimik nuisasut taanna malunnarpoq. Takusaasup asseq aalajangersimasoq nuannarilereerpaa. Una nuannarersuataarpara. Illutai ungaserrallutik suna tamaat ersaarikkami. Umiatsiallu aamma nuisallutik. Inuilaarsuarmilu assit aallarusunnermik kissaateqartitsilerput. Illoqarfik qimaqqalaarusunnarsivoq. Aamma ukioriarami allamukarpiarsinnaanngimmat. Asimi pinngortitarsuaq inooqatigalugu inuuneq assiliisup nuannarilereersimavaa. Jeg synes, det var fedt at sådan at være i den der sådan lidt Københavnimiinninni tamanna misigineq ajorakku torragaara pinngortitamut taama attaveqatigiittoqarsinnaammat. Pinngortitap suleqatigineqarsinnaanera ersarippoq, ilaatigut unamminerpasikkaluartoq. Taavani pinngortitap atorneqarnerujussua malunnarpoq. Katuami assit marsip naanerata tungaanut saqqummersinneqariarlutik Københavnimi Copenhagen Fotofestivalimi saqqummersinneqarnissaat siunertaalereerpoq. Assiliisullu aappaagumut Kujataanut Tunumullu assiliiartornissaminnut pilersaarusiulereerput. Ullumikkut sineriak tamakkiusarlugu silagissiorfiuvoq, sivitsortumimmi issisiuissorpugut, Nuummilu ullumikkut seqinnerluni silaqqippoq. Inuppassuit qaammarisseruttornerani sumi tamani takussaasut naggasiutigissavagut. Silamik ilimasaarut tassuugu aamma saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisilu.